Ei! Yesu Kristo ƒe viwo míenye ta ye la, eya ta vɔvɔ̃ le mía ŋu ɖo. Mawu gã ƒe viwo miawo míenye ta ye la, eya ta vɔvɔ̃ le mía ŋu ɖo. Ele mía ŋu ɖo. Kristo ƒe viwo míenye ta, eya ta vɔvɔ̃ ele mía ŋu. Ela Yesu Kristo ƒe viwo míenye ta ɖe la, eya ta vɔvɔ̃ le mía ŋu ɖo. Ele mía ŋu goŋgoŋ. Mawu gã ƒe viwo míenye ta, eya ta vɔvɔ̃ le mía ŋu. Vɔvɔ̃ le mía ŋu. Mawu gã ƒe viwo míenye ta, eya ta wode vɔ wode vɔvɔ̃ mía ŋu. Kristotɔe míenye ta, eya ta vɔvɔ̃ le mía ŋu ɖo. Ɛɛ, ne enye Kristotɔ le nyateƒe me la, vɔvɔ̃ lanɔ ŋuwò. Nenye be enye Mawu ŋusẽkatãtɔ, Mawu ŋusẽkatãtɔ tɔ la, vɔvɔ̃ lanɔ ŋuwò. Elabe ɣesiaɣi la, Mawu ŋusẽkatãtɔa anɔ nuxɔxlɔ̃ ɖe fia wò. Ne ŋɖe le dzɔdzɔm le wò kɔƒea me, ne ŋɖe le dzɔdzɔm le wò village me, ke nye viviti me nuwo keŋ la, ke nye futɔwo ƒe ɖoɖowo la, kekeli ƒe Mawu ke tɔ ye nènye la, aɖe wo fia wò keŋkeŋkeŋkeŋkeŋ va kpe. Ne ɖe le dzɔdzɔ le wò kɔƒea ƒe gbeawo me, ƒe aveawo me, ƒe gbedadaƒowo kple woƒe vɔsamlekpui baɖabaɖa ma gbɔ la, Aƒetɔ la nɔ ɖewo fia wò gbe sia gbe elabena enye eya ama tɔ. Enye Mawuvi eye nye Kristotɔ. Eya ta ye naneke mana ke Mawu maɖe fia wò. Ame siwo nye Kristotɔ, ame siwo nye Mawu vavã la tɔ la, nu ɖeke mele si ke ye gadoa viviti ɖe wo o. Naneke mele si ke ye gale xaxla me eye Mawu maɖee fia wo o. Mawu mía tɔ yae nye Mawu ke nye Mawu ke nye kekeli na xexea katã. Eye wòwɔ eviawo ke mínye hã mítrɔ zi kekeli na xexea. Eva va ɖe viviti ɖa eye wòtsɔ kekeli tsɔ ɖu viviti dzi. Nɔvi lɔlɔ̃awo, nya la le gbɔgblɔm be ne enye Mawu gãtɔ la, vɔvɔ̃ ɖo la nɔ ŋuwò. Ne anye Aƒetɔ Kristo Yesu tɔ ko la, o Mawu de vɔvɔ̃ ŋuwò. Elabe eʋu ke ye wòkɔ ɖi heɖe míaƒe nu vɔ̃wo ɖa la, eʋu ma nye dzesi le wò ŋgonu. Eye xɔse ke le asiwò ɖe eyama dzi ye xɔe se be eva ɖe eƒe nu vɔ̃ katã ɖa, eva ho wo katã ɖa eye nètrɔ zi etɔ koŋ la, ana be xɔse ƒe ŋkume la akpɔ enu sia nu. Nenema ye wòle. Xɔse ke ye míetsɔ xɔ Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe dɔ si wòwɔ na mí la dzi se la, eyae nye e, ŋku na mí. Eye mebe ɖe xɔse ke ye Aƒetɔ na mí mítsɔ xɔ edzi se la, etrɔ zi míaƒe ŋku ke mítsɔ kpɔa nu siwo le xɔxlɔ me. Eye etrɔ zi ŋku na mí siwo mítsɔ kpɔa nu le xaxlaƒe eye xɔse ma ke ʋu to na mí. Ale bena míesea enu sia nu egɔme. Eya ta vɔvɔ̃ le mía ŋu ɖo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Vɔvɔ̃ le ŋu sa nɔvinye. Vɔvɔ̃ le ŋuwò. Ne anye Mawu vi nyateƒe la, nànya be vɔvɔ̃ le ye ŋu. Ne anye Kristotɔ nyateƒe la, nànya be vɔvɔ̃ le ye ŋu. Elabena nu si ke ame ɖewo anɔ wɔwɔm le vivime ye wòle abe ame ɖeke mele yewo kpɔ o la, Mawu kekeli ƒe Mawu ya le wo kpɔm ta esi ke nye Mawu tɔ vavã la, numɔa katã la, wole gaglãgbe na wo ya. Mawu aɖee fia wò hã elabe enye tɔ eye kekeli ƒe vi nènye ta ŋku ke nye wotsɔ kpɔa gbɔgbɔme ƒe nuwo ƒe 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 nuya la ye nye míaƒe xɔse. Ŋku si wotsɔ kpɔa gbɔgbɔme ƒe nuwo ɖe ye nye míaƒe xɔse kee míxɔ se ɖe Yesu Kristo dzi le. Eya ta ye mítɔ kpɔa nu siwo katã le xɔxlɔ̃ me ɖo. Le Yesu Kristo ta ye. Nɔvinyewo, míaƒe Mawu subɔsubɔ ɖe, eɖo la, eɖo la ɖo ɖoƒe ɖe. Ɖoƒe ke nye ɖoƒe ke tutu Mawu di be na naɖo ne míanye ye viwo koŋ ne yeate ŋu anɔ wɔ nukunu kple dzesiwo le míaƒe agbe me abe leke eƒe nya gblɔe na mí nene be ame sia ame si ke xɔe dzi se la, nu siwo yewɔ yewɔ la agawɔ wu nenema. Egawo yeagawɔ wu nenema. Eye ame siwo katã xɔe dzi se la, nukunu kple dzesiwo la dze wo yome. Menye ameawo míawo ya le adze nukunuwo yome o, ke nukunu kple dzesiwo la dze mía yome. Ye gɔme be míawo me ye nukunu kple dzesiwo la nɔ eme vam le. Menye míayi ɖe nukunuwo teƒewo be le nukunu afi ɖe míayi o, ke boŋ nukunua ŋutɔ la dze mía yawo yome. Ɛ̃, nukunu kae nye esia bena Aƒetɔ ɖea nu siwo le xɔxlɔ̃ me la tsɔ fiana eviawo ya. Ɛ̃, elabe míenye etɔ. Nukunu nye esiawo ke bena ɛ̃, Aƒetɔ Yesu Kristoa, ewɔ edɔ ɖe le ɖe míaƒe agbe me ke nye edɔ mavɔ aɖe, amenuvevedɔ, ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔ, ŋutifafa ƒe dɔ, agbekpɔkpɔ ƒe dɔ, ablɔɖevi zuzu ƒe dɔ, ame vovo zuzu ƒe dɔ, ŋutifafa kpɔkpɔ ƒe dɔ, dziɖula dziɖuɖu ƒe dɔ kple edziɖunye edziɖunyenye ke su mía si tso Mawu gbɔ. Nɔvinye, Kristotɔnyenye ɖe ye nye bena ɖe nànya be nu vɔ̃ ɖe megale xexe ya me o. Enu vɔ̃ megale xexe ya me o. Ɛɛ Yohanes ye gblɔ be le Yohanes ƒe agbalẽ etagbã kpukpui blaeve asiɖekea me be esi eŋu ke la, ekpɔ Yesu gbɔna ɖe egbɔ eye tete wògblɔ bena, Hã mikpɔa? Mawu ƒe alẽvi mae nye sia si ke va ɖe xexeame ƒe nu le xexeame ƒe nu vɔ̃ tsɔ le yiyimee. Eye nyateƒe la, Kristo Yesua ye nye Mawu ke wɔ eɖokui alẽvi eye wòva mía gbɔ ye woyɔe be Mawu ƒe alẽvi si va tsɔ xexeame ƒe nu vɔ̃wo katã yi. Eya ta ame nanye Kristotɔ la, ne anye Mawu ƒe vi la, enu vɔ̃ megale xexea me na wò ya o. Elabe Kristo va tsɔ nu vɔ̃wo yi vɔ. Ame siwo katã xɔ Kristo dzi se la, enu vɔ̃ megale xexea me na wo ya o. Enu vɔ̃ megale xexea me na ame siwo katã le Kristo me la. Nu vɔ̃ megale xexea me na wo o. Elabe xexe ke me ye nye kple mi le azɔ la, menye xixe ke nye xixe ke me ye Yesu meɖe meho nu vɔ̃ aɖe le o. Xixe ke me Yesu va ho nu vɔ̃ le la, ye me ye nye kple mi le azɔ. Yesu ƒe xixe me ye me mi le. Eya ta Biblia gblɔ bena, míawo mi le xixea me vɔ la, mi menye xixea me tɔ o, ke boŋ mi nye Kristo tɔ, mi nye Mawu tɔ. Ɛɛ, Xixe ke me mi le nye Mawu tɔ la, woho nuvɔ, enuvɔ megale eme o. Ye gɔme nye be ne exɔ Kristo dzi se ko la, enuvɔ megale xixe ya me na wò ya o. Elabe enya la gblɔ be Yesu va ɖe va ho nuvɔ ɖa. Yesue nye Mawu ƒe vi kee Biblia gblɔ. Mawu ŋutɔ ye wònye. Esi wòna be wònya be míele nu vɔ̃ me, le esi ke wotu mí ɖe eme vɔ la, ye ŋutɔ kee va ɖe mí le eme. Eye wòna be azɔ la, enu vɔ̃ magakpɔ ŋusẽ ɖe mía dzi o. Ke míawoe la kpɔ ŋusẽ ɖe enu vɔ̃ dzi. Eyae nye nukunu. Aleluya. Eya hã nye nukunu tɔxɛ ɖe eye magblɔ be enye nukunu gbagbe gbãtɔ kekeake ye Mawu wɔ le míaƒe agbe ŋu. Eye mía kple wò ya ne nye Kristotɔ nyateƒe la, nànyae be nuvɔ̃ megale xexe ya me na ye ya o. Enuvɔ̃ megale xexe ya me na wò ya o. Elabe Kristo va ho nuvɔ̃a ɖa. Eva ɖe xexeme ƒe nuvɔ̃a ɖa. Eya ta egblɔ bena ale gbegbe Mawu lɔ xexea katã godoo eye wòtsɔ ye ŋutɔ ƒe tenuvi ɖe xexea me ŋu bena ne va ɖe enuvɔ ɖa. Eya ta bena ame sia ame si ke xɔe se la, ela kpɔ eɖeɖe. Exɔ sia ye na bena Woɖe nu vɔ̃wo ɖa le xexea me na enye kple ke trɔ zi Kristotɔ. Enu vɔ̃ megale xexea me na míawo ya o. Ne egale ebe yenye Kristotɔ vɔ eye gale kpɔkpɔ be nu vɔ̃ gale xexea me na yi la, ke egɔme mekpɔ nye Kristotɔ o, ye gɔme mekpɔ trɔ dzi me o. Edze be nàtrɔ le wò dziwò me. Ne nànya be xixe ke me ye le, ke nye Kristo ƒe xixea me ɖe, enu vɔ̃ megale ya me o. Elabe eɖu nu vɔ̃ dzi na míawo ya eye wòwɔ mí dziɖulawo glo. Eya tae vɔvɔ̃ le mía ŋu ɖo. Elabe eƒe ʋu ma ehe tsɔ do dzesi mía ŋu be míawo míanye bena Enuvɔ̃ megale xexea me na míawo ya o. Enuvɔ̃ megale Kristo ƒe xexe me o. Ne ele xexe ke nye Abosam ƒe xexe me la, ye mexɔ edzi se be Yesu va ɖe xexea ƒe nuvɔ̃wo ɖa o la, eya ko ya nana be alaganɔ enuvɔ̃ wɔm eye aganɔ nuvɔ̃ me. Eye wɔ be mexɔ Kristo Mawu ŋusẽkatãtɔ ke va va wɔ eƒe ŋusẽdɔ heɖu nuvɔ̃ ke Abosam tsɔ ƒã ɖe mía me. Eye Mawu lɔ be, ah, yetu mi ɖe mía me, yetu etu mi ɖe nuvɔ̃a me, be ye ŋutɔe va wɔ amenuvevedɔ na mí. Nɔvinye, asixɔxɔ gã aɖe, eho gã aɖe wotsɔ ƒle mí la. Eya ta míanya bena enuvɔ̃ megale xexea me na míawo ya o. Yesu va ɖee ɖi ɖa. Ne exɔ nya ya dzi se la, ye nye wò ɖeɖekpɔkpɔ, ye nye wò katutu. Ye nye wò xɔxɔ. Ye nye wò wò agbekpɔkpɔ le Kristo me. Ne wobe Mawu va ɖe nua ɖi ɖa vɔ ɖe, ka egba kpɔtɔ o. Gane ye gba le o. Ŋusẽ katã tɔ ye va wɔe mewɔa nu tsi akpo dzi o. Mewɔa nuɖeke ye nua wogblɔ be mete wɔe o alo ele wɔm vɔ etsi etsi nenema o. Ewɔe wòde go ta gblɔ be tout est accompli. Yewu nu sia nu nu. Nu si nu wowu vɔ ɖe, ewòe la va wɔ edɔ ɖe eteƒe loo alo ame si ŋutɔ ke wu nu vɔ ye wɔ eƒe dɔ mahã. Aƒetɔ Yesu Kristo ye wu nuawo nu na mí. Ewu nuawo nu na mí le atitsoga ŋu eye wòku ɖe mía ta hetsɔ agbe na mí, tsɔ ɖeɖekpɔkpɔ kple xɔxɔ va na xexea katã. Yesu Kristo, Mawu ƒe Alẽvi la ye ɖi va. Ye ɖi via, ɖi va mía gbɔ tsɔ xɔxɔ vɛ na mí be ame sia ame nakpɔ ɖeɖe to edzi xɔsexɔse me be nànya be ye nye xexeame ƒe kekelili. Ye va ɖe enu vɔ̃wo ɖa eye wòna be ame sia ame ke axɔ edzi se nenema la, Woyɔe bena ame dzɔdzɔe, ke nye Kristotɔ, ke nye Mawu vi. Eye wò ma ye le ate ŋu do gbe ɖa azɔ na Mawu, na Kristo Yesu, ne nàxɔ nu tso gbɔ. Ɛ̃, ye nye ame siwo woyɔa be ame siwo kpɔ ɖeɖe, ame siwo trɔ zu ablɔɖevi alo ame vovo, ame siwo nye Mawu viwo ko wozɔa le kekeli me. Ke wonɔ agbe ɖe e, Mawu ƒe nya nu, ke wowɔa nuteƒe, ke wo me ye nyateƒe le. Alakpa ɖeke me alakpa alakpa ɖeke megale aɖe me na wo o. Nyateƒe ɖeɖe sɔŋ ko. Enu ma ta ye vɔvɔ̃ le mía ŋu ɖo elabe míenye Kristotɔ. Nu ma ta ye vɔvɔ̃ le mía ŋu ɖo elabe míenye Mawu vi. Nɔvinye, ne èse nya ya exɔe se la, ke nànye be yekpɔ edziɖuɖu. Mebe nàxlẽ Yohanes ƒe agbalẽ etagbã kpukpui blaeve asiɖekɛ ne nàkpɔ ɖa be ɖe nya ka wogblɔ le afi ma ma. Nàxlẽ Yesaya ƒe agbalẽ eta blaatɔ̃ vɔ etɔ̃ kpukpui ame adre. Nàxlẽ Psalmo Psalmo ƒe agbalẽ eta blaetɔ̃ eta blaetɔ̃ kpukpui mebe kpukpui ame ade ma ne nàkpɔ ɖa be ɖe nya ka gblɔm wole ku ɖe Yesu ƒe dɔ si ke wòva wɔ na mí la ŋu mahã. Nɔvinye, Mawu ƒe alẽvi ke tsɔ eɖokui tsɔ wɔ e tsɔ wɔ ale ale si ke nye e efukpekpe ƒe ale ke se veve ɖe mía teƒe, ke xɔ míaƒe ku eye wòku ɖe mía teƒe elabe míawoe wɔ nu vɔ̃, míawoe le ake míawo ke wole adrɔ̃ ʋɔnu eye míawoe wole atso kufia na. Gake eya va xɔe ɖe mía teƒe eye wotsɔ wòtsɔ agbe na míawo ya, wòtsɔ yayra na míawo ya, wòtsɔ e kesinɔnuwo na míawo ya. Esi ke mínya be kesinɔtɔ wònye le dziƒo ke le míaƒe ahedada ta ye wòɖi va ɖo bena to eƒe ahedake wòatrɔ zi me la, míawo míatrɔ zi kesinɔtɔwo kple yayratɔwo kple agbekpɔlawo. Elabe eɖe mí le míaƒe nu vɔ̃wo me eye wòwɔ eya zi ɖeka hɔ̃ hena ɣeyiɣiawo katã be ame sia ame si ke le axɔe dzi se la akpɔ xɔxɔ, akpɔ ɖeɖe, akpɔ ŋutifafa, atrɔ zi ame dzɔdzɔe, ate yɔ Mawu eye Mawu le atɔ nɛ. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Mawu neyra mi ɖe nya siawo ta. Mawu ƒe ɖeɖe, Mawu ye le esiawo ɖem fia mi ɖo. Menye mi kple yi o, ne meyi me suklu o. Ame ko yi pasɔ suklu la, womeyia Mawu ƒe suklu o. Ke Mawu ɖea eɖokui fia me ye. Nenema wòle. Mawu ɖea eɖokui fia mí ye. Eɖea eƒe nya la gɔme na mí toa ɖeɖefia me be míatɔ se enya la gɔme nyuie na míate ŋu axɔ edzi se na míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Esiwo ke mívae kpla le suklu ɖe, eya menye naneke o. Enye enu ka o? E dzesidonuwo koe. Vɔ enya ŋutɔŋutɔ la, ye enye ɖeɖefia ƒe nya ye ye Mawu ɖea fia mí eye míkpɔa míva mitsɔ mitsɔ sɔ míva sɔ sɔa kple Biblia me be ele teƒea elabe Mawu ɖee fia ko la na be ele Biblia me pɛpɛpɛ nenema. Elabe ye ɖe ye ɖe fia amewo hã woŋlɔe da ɖi eye míawo hã gbe la ke woyɔ ne dɔ la eɖea le fia míawo hã nenema ke. Ale bena míkpɔ akpeɖodzinyawo le ŋɔŋlɔ kɔkɔea me eye mítsɔ ɖo akpe dzi. Mawu neyra wò be èse nya siawo gɔme le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Nɔvi, akpe be èɖo to Mawu ƒe gbe. Vɔvɔ̃ le ŋuwò sea? Vɔvɔ̃ le ŋuwò sea? Ɛɛ, elabe Mawu ya ye nye Mawu. Edo dzesi nye kple wò ŋu tɔxɛ na eɖokui. Eya ta tsɔ mitsɔ wò ye ŋutɔ ƒe ŋku ƒe gadaglamakui ɖo. Asimatɔe nènye le Mawu me, le Kristo me. Ɛɛ, nenemae. Elabe wodzi wò tso dziƒo. Wodzi wò tso dziƒo. Wodzi wò tso Mawu me. Eye ame sia ame si ke wodzi tso Mawu me la, megawɔa nu vɔ̃ o. Elabe agbe yeye wotsɔ de eme o. Ye tɔ gblɔ be nu xoxowo nu va yi, ke nuwo katã trɔ zi yeye. Le Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia, etame atɔ kpukpui ema wuiade kple wuiadre me. Nɔvinye, Mawu neyra wò kaka be ese nya siawo gɔme le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Woyra wò geɖe. Nɔ Yesu me kple kɔkɔenyenye elabe kɔkɔenyenye ƒe Mawu ye. Ne ege ɖe eme koa, le xɔse me trɔ dzi me nyateƒe eye wogbugbɔ xɔ gbugbɔ gadzi tso dziƒo eye Mawu me wodzi wò tso ko la, ke nya be enu vɔ̃ megale xixe ya me na wò ya o. Ke elabe le Kristo me vɔ. Ame sia ame si ke le Kristo me ye wodzi tso wodzi tso Mawu me le Kristo me la, Enu vɔ̃ gba le xexea me ne xexea me ne ya o. Haleluya. Elabe Yesu va ɖe nu vɔ̃wo ɖa. Mawu ne yra wò. Ese nɔviwò Yesu nyo yra Mawu lolo avɔadziɖula ƒe gbe tso True Forgiveness Mission Australia na miawo katã loo. Mawu yra mi keŋ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.